Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktab abadan la bidin wa dahrat zahirin. Radiyallahu anna wa ankum ma'al muslimin wa qala radiyallahu anhu. وشأن أربابها الدعاوي والكلام المنكر الذي لم ينقل مثله عن الصالحين الأولين وهذه محن وفتن وليست تدل على صلاح أربابها لأن هذه الخوارق لها أصول يرجع إليها يعرفها الحذاق وأهل الفهم. Bermula sesuatu yang menyalahi adat tetapi tidak didasari oleh istiqamah, tidak didasari oleh kebenaran, tapi orang yang kada bujur ini baisi sesuatu yang menyalahi adat. Misalnya kawa berjalan di atas banyu padahal orangnya kada bujur, ilmunya kada bujur, amalnya kada bujur, tapi kawa berjalan di atas banyu. Dan biasanya orang-orang yang seperti ini da'awi, bercerita selalu mengaku-ngaku dan menyombong-nyombongkan diri, bahkan kata-katanya dan jawabannya selalu menyalahi dengan agama. Bahkan tidak pernah dinukil kata-kata itu dari orang soleh, tidak pernah. Fahadhihi mihanun wa fitanun. Nah, hal-hal seperti inilah yang memang ujian dan menjadi fitnah bagi orang awam. Kita datang kepada mereka, mereka bisa tahu isi hati kita, padahal orangnya ini berilmu kada, amalnya pulang kada bujur. Nah, lalu kita mengira wali sakosidin ini, padahal gawiannya kada bujur, ilmunya kada bujur. Walaysat tadullu ala salahi arbabiha, dan bukanlah kelebihan menyalahi adat itu tadi itu sesuatu yang pasti menunjuk kepada kesolehan orangnya, kada. Jadi sesuatu yang menyalahi adat itu kada pasti menunjukkan kesolehan orangnya. Iblis bisi juanya menyalahi adat, syaitan bisi juanya menyalahi adat. Dari barat ke timur itunya setumat benar sampai, dari utara ke selatan setumat benar sampai, tapi iblis, tapi syaitan, nah ngarannya itu bukan karomat tapi istidraj. Kita kada tahu, dikira bila menyalahi adat wali, bila menyalahi adat wali, padahal datunya wala. Lianna hadhil khawariq laha usulun yurja'u ilaiha, karena sesungguhnya sesuatu yang menyalahi adat itu ada dasar yang benar yang harus dihubungkan kepada dasar yang benar itu. Bisa berjalan di atas banyu, orangnya bujur kada? Nya bujur tunang dasarnya. Yang penting bujur, biar kada beisi kelebihan, kada apa-apa. Daripada beisi kelebihan tapi kada bujur. Nah, ya'rifuhal huddaq wa ahlul fahmi,
Yang kenal dengan itu semua orang-orang yang pintar dan orang-orang alim yang saleh. Orang alim saleh pinanduk, mana dukun, mana wali, mana wala, mana wali, mana ulama, mana dukun. Kenapa? Karena beciri. Fataratan takunu hadhil khawariqu mansubatan ila syayatin. Kadang-kadang perkara menyalahi adat ini dihubungkan dengan setan. Ya bubuhan dukun nila. Kama huwa ma'lumun min ahwalil kuhanati. Sebagaimana itu masyhur gawian-gawian orang jadi dukun. Fa innahum yuwaluna syayatina, mereka itu menjadikan syaitannya itu imam. Wa yastahdirunal jinna, mereka lalu komat kamit bakiau jin. Wasyayatina, dan bakiau hantu. Bi asya'a, disertakan dengan ada bau-bauan, wangi-wangian, kemenyan di Banam, datangan hantu. Tuhtassu bisyayatin, yang memang menyan itu, apalagi menyan putih ujarnya, itu khusus bakiau hantu. Wa tunasibu ta'atahum, fatukhbiruhum asyayatinu bil mughayyabat, dan itu tadi sesuai dengan tunduknya mereka kepada itu setan tadi. Lalu setan dikiaunya, lalu inyama nyuruh dan betakun lawan setan tadi, lawan jin tadi. Lalu patukhbiruhum asyayatinu bil mughayyabat, lalu ujar jin dipadahakannya ini. Jadi modelnya sidin itu model kasat, model, padahal basahabat jin. Wa taratan takunul khawariq mustanadan ila ashabi simiyah wa huwa ilmun manhiyun anhu syabihun bisihir. Nang kedua, selain bersahabat jin, perkara menyalahi adat itu ialah disandarkan kepada orang yang menguasai ilmu yang dilarang. Ilmu itu yang menyerupai sihir atau sihir. Nah, sihir itu menyalahi adat juga. Seperti zaman Nabi Musa, ya kah, tali-tali nang disihirnya menjadi ular-ular kecil. Ada Nabi Musa kada sihir, mukjizat. Ujar Tuhan, tawakakan Musa ai tungkatnya mah, lalu jadi ular bonol. Nah, jagau-jagau sihir di zaman Nabi Musa itu menguasai ilmu sihir. Nang disuruh oleh Fir'aun untuk mengalahkan Nabi Musa. Melihat perubahan itu tungkat menjadi ular, mereka yang ahlinya, ahli sihir, mengatakan ini bukan sihir. Karena yang ahli sihir tahu mana sihir, mana kada. Jadi jar bubuhan ahli sihir ini kada sihir. Lalu mereka kalah dan beriman dengan Nabi Musa. Karena yang tahu indahnya pelukis itu ahli lukis. Nang tahu tentang batu itu pembatuan. Iya kan? Kada paham tentang batu kecuali ahlinya. Kada paham tentang apa? Lukisan kecuali ahlinya. Kada paham tentang sihir kecuali ahlinya. Nah, ahlinya sihir di zaman Nabi Musa itu punya ilmu sihir puncak. Sedangkan yang dikeluarkan Nabi Musa ini di atas dari puncaknya sihir. Jadi jar bubuhannya ini kada sihir ini kada main-main ini. Ingat pokoknya
nang dikaji ilmu agama jako semalam mengajinya berkitab ada gurunya. Kita tahu guru itu pulang berguru juga kadang nang model kada ketahuan tuh gurunya di mana. Amalannya pulang nang keluar dari kitab nang dikarang oleh ulama. Nah, ba'amal lah kita menggiring lawan itu tadi. Terus apa gerang nang dicari kadada kadada pintarai nang dicari kadada apa nang dicari? Nang dicari ridhonya Allah, nang dicari mun hendak upah juga kena kadada di sini kadada kena babila di akhirat mbah pang di sini pang apa kadada. Nah, gara-gara kita menghendaki di sini ya nang lalu akhirnya tak salah. Ada nang hendak di sini ini sugih banar, sugih banar tuh bang. Bahkan inya merasa harus menang daripada orang lain. Kesugihannya tadi, ya lalu menyenyalah. Ada nang betapa di atas pohon nyiur mencari kesugihan, nyandak sugih di sini, lalu menyenyalah gawian. Ada nang hendak naik pangkat pasti supaya naik pangkatnya ya nang datang ke dukun. Nah, kenapa jadi menyenyalah kayak itu gawian? Sampai kadang-kadang dimandii betilanjang hakon nih. Maka nang memandii lalakian nang dimandii bebinian kasing bajuan siaran langsung iya kan. Nah, kenapa jadi ini orang hakon tuh kenapa? Karena dia mencari sesuatu di sini lalu menyenyalah gawian. Ada nang supaya pesugihan, ada nang supaya pangkatnya di dunia ini tinggi, ada nang gila hormat. Semenyaan itu karena hubbud dunya, artinya cinta kepada dunia, cinta kepada sesuatu yang sebelum mati. Itu dunia ngarannya. Arti dunia itu sesuatu nang sebelum kita mati. Ya pujian, ya kehormatan, ya kekayaan, ya pangkat, ya kedudukan. Kita orang akhirat pintarai. Kita bukan orang dunia, walaupun kita hidup di dunia. Kita orang akhirat, walaupun gawian kita gawian dunia. Betoko, di kantor, berumah, berjualan, berdagang, dan lain-lain sebagainya dari yang baik dan halal. Kita orang akhirat. Apa artinya orang akhirat? Kita di sini satu mencari ilmu, dua berbuat amal dan kebaikan. Kadada lain. Mbah apa nang diharap? Kadada itu aja. Kayak apa supaya berilmu lawan berbuat kebaikan. Kawa duduk di ilmu, kawa duduk di kebaikan, ngarannya orang itu sudah di raudhatun min riyadil jannah, satu kebun daripada kebun-kebunnya surga. Barang siapa masuk ke dalam ilmu dan amal di dalam ini dunia, berarti dia telah masuk ke dalam surga.
Barang siapa sudah masuk ke dalam surga di dalam ini dunia, ada harapan gono inya kena masuk surga akhirat. Kalau orang itu menuntut ilmu agama kada, berbuat kebaikan kada, hidupnya untuk dirinya, hidupnya untuk kepentingan pribadi, tak pernah berpikir jiran dan keluarga, tak pernah berpikir kanan kiri muka belakang. Yang dia pikirkan dirinya sendiri, yaitu kepentingan pribadi. Nang dicarinya kesenangan, kemewahan, kenyamanan buat dirinya di sini, di dalam ini dunia. Kada ada pikiran lain selain dirinya. Itulah orang egonya kelas tinggi. Nggak pernah dia berpikir berbuat baik ke orang, dia nggak pernah beramal demi orang, dia nggak pernah menyumbangkan apa-apanya buat orang, dia nggak pernah mengalah demi kebahagiaan orang, karena ia telah terbiasa hidupnya buat kepentingan dirinya sendiri. Ini nek orang dunia nek, nah nang ini nang saraba rujuk nek ya nek, saraba ranjah ya ini nek, asal hajat aja kabul. Bila nang anum-anuman ini kada diterima orang melamar, moh becari aja tak, supaya bebinian tuh jar menerima, datangnya ke wadah orang dimandiin nyawani dulu, nyawani pinanya ada penghalap, jadi nda mandi dulu. Nah imbah itu nyawa gawi mengini, maka nang disuruh nih gawian menyenyalah suruhnya, karena bila berdapat bebinian tuh tawak lonteh lancung kan menyenyalah. Kalau gawian tuh gawian nih menyenyalah. Lalu jar kena guna-guna sihir tak ya kah, kesian tak akhirnya bebinian itu kesian, lalu hatinya disihir oleh orang itu. Nah kenapa itu semua bisa terjadi? Karena hubud dunia. Inya hendak hajatnya tuh harus kabul di sini. Inya hendak itu. Nya kada mau hajatnya harus kabul di akhirat, kada di sini inya. Di sini tuh Pak. Kada mau lalu nang kena jegin di akhirat nda memikirkan balasan, kena jegin di akhirat nda mikirakan kesenangan. Di sini unda yang penting mencari ilmu lawan berbuat kebaikan, lebih pada itu kada. Biar aja orang bermewah-mewahan, unda nih santai aja, kena di akhirat nda hendak mewah. Unda biar aja hidup di dunia ini kadang pina mewah, model nyaman, lezat, unda nang penting asal makan, yang penting halal. Biar kepala sapat soal hendak makanan nyaman kena, soal hendak makanan mewah kena aja. Duitnya dada juga, duitnya nih dada juga, jadi kada kawa juga mahayal, terbuang-buang waktu juga. Hendak nukar sate duit dada lo mahayal lain makan sate, terbuang-buang waktu. Baik menghantuk waluh di hadapan, nyatakan yang parut. Hendak makan nyaman kayak orang, duitnya dada, biar aja jinyan deken aja hendak benyenyaman di akhirat. Hendak pulang apa mewah mengkaya orang, kena aja jinnya duitnya dada juga, kena aja. Berapa bila di akhirat? Di mana? Di surga. Ndak harus cangkal, rajin, behimat ndak, supaya dapat surga. Mengkada ndak rugi hidup. Umur paling gancang ndak dibari 80 tahun, upahnya surga bungol ndak ada hendak. Karena apa?
gawian sedikit upahnya gancang, bungol tak ada hendak. Jakanya misalnya lah surga tuh didapat 1000 tahun, makan uyuh banala, mulai daripada anom sampai tuha-tuha, batu bungkuk berjalan, batu pulang kepala tak betis pulang, 1000 tahun lebih umur kan tuha bangkala lo. Ini kada paling 80 tahun dapat paling 60. Nah gawiannya apa? Menuntut ilmu, berbuat kebaikan, itu aja gawiannya. Di mana? Di sini. Mengharap apa gerak tuh karena di akhirat hendak rumah mewah, hendak perabot mewah, hendak isinya nang larang-larang, kena di sana berapa lawas dapatnya? Selama-lamanya. Gawian nyaman, upah gancang, kada akon, itu ngarannya bungol pada kayak. Logikanya pulang bubuhan pian nalah datang ke majelis, duduk mendengarkan, paham bahwa bulik ulun ini maka melapah lalu latoy bependar seronganan lah tiga orang gila lah orang diinipan beretan ulun bependar kan bubungulan lah kita nih bungol 2 kali bungol. Jadi kenapa gerang jadi sampai dah kehendakan sugi sampai menyenyala, padahal Al-Quran sudah bepada nyawa datangi Tuhan hendak sugi karena nang memberi sugi siapa? Allah. Apa amalannya? Sembahyang duha subuh bang? Oh nyata mun subuh tuh aduh saya ditakuni lagi ini masalahnya berduha. Idza waqa'atil waqi'ah dibaca rutinnya tuh nang berhasil. Ada kita nih wayah-wayahnya tuh ya setahun sekali. Kayak apa hendak sugih? Dunia ini kan terjadi dengan sebab dan akibat. Walaupun kada pasti, bila ada sebab pasti ada akibat. Memang kada pasti, tapi itulah tartibnya Allah baulah alam. Bila hendak kanyang makan, ya Allah, walaupun biar kada makan kawai Tuhan menganyangakan, cuma biasanya mun hendak kanyang napa makan. Nah bila hendak sugih ada rahasia yang harus dibuka, ya ija waqatil waqi'ah, ya sembahyang duha, bersedekah, amalan sugih juga. Isuk hari Jumahatna, ya Ghani ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnina bihalalika an haramik wa bita'atika an ma'siyatik wa bifadlika an man siwak. Berapa? 70 kali bila hari Jumat. Pokoknya kadah sampai 2 kali Jumat sugih bakajut. Ujar Nabi baik itu diamalkan nyata selamat. Jawa kaatil waqi'ah di rumah mah nyaman tiap isukan nih, sembahyang duha tiap isukan. Ini sembahyang duha jam asar kayak apa? Amalan nyaman daripada ikan mencari kesugihan belampah betapa di kuburan. Kuburannya kadap, rumputnya tinggi pada ikam. Duduk di situ, apa nang dibaca tahun apa sugih kada mati iya tadeng mantep di bawah ngalihnya belampah betapa di situ hendak sugih jakai jawa katil waqi'ah ka sembahyang duha ka. Nah gawian-gawian nang menyenyalah aja. Talibul ilmi takaffalallahu birizqih ay takaffulan khassan. Orang yang menuntut ilmu agama dijamin Tuhan rezeki yang khusus. Kalau rezeki yang umum tuh bertaan dapat orang bujur nih, asal bujur nang dicarinya nih ilmu nah. Inya hendak ilmu. Pokoknya jinya di sini unda 2 aja nang unda cari ilmu lawan amal. Tuh ya ilmu lawan berbuat kebaikan. Kenapa jadi betoko? Maka mana mencari ilmu lah justru unda dapat duit kalian unda bersedekah.
nulungi orang, nulungi keluarga, nulungi jiran. Unda kada mahantam duitnya, unda bungulan mahantam duit, apalagi duit pecah unda hantam, sakit tangan unda. Unda kada meunting duitnya, unda meunting sedekahnya. Nah, kencang hati kayak itu nang dicari ilmu amal, ilmu amal. Takaffalallahu birizqih, urusan duit datang bejurut tanpa diduga. Asal bujur, hendak ilmu lawan amal. Kita tegodanya napa? Menuntut ilmu. Arti menuntut itu mencari, arti mencari itu menghendaki. Kepinginnya tuh ilmu dapat lawan amal kebaikan, ilmu dapat lawan amal tergoda pas lapar. Duit dedak lalu babila yun dan isugih makan dan nuntut ilmu. Kenapa ya Tuhan nih mengantuk sakok kadang beri rezeki. Ada nang kada menuntut ilmu tu cila tijar pina sugih benar, undang nang menuntut ilmu nih pina kada tapi berduit. Nah jadi jar Tuhan nyawa bujur kah mahaga ilmu mahaga duit kah? Unda tes dulu. Tes ini bukan untuk unda mentes sagan nyawa. Unda padahkan nyawa munnya nyawa bujur, nyawa pasti kada tergoda. Tapi bila nyawa kada bujur, nyawa tergoda. Nah unda madahkan nyawa kada bujur, justru nyawa kada bujur, nyawa tergoda. Tes ini bukan untuk undanya Tuhan, untuk nyawa. Ayo, tapi nang pina hadir ke majelis lah mahaga ilmu, mencari ilmu, rezeki pina lancar aja pinanya. Umpama kada lancar juga tetap menuntut ilmu. Kenapa gerang? Kada tapi penting juga duit tuh. Ndak, bujuran. Duit bongolinya. Nah ini tadi sahabat kenapa jadi menyenyala memang anum-anuman nih. Alhamdulillah di Banjarmasin, Kalimantan Selatan majelis ilmu banyak, majelis amal ada banyak. Apalagi sudah tinggal kitanya aja lagi menyisihkan waktu. Kalau haur-haur ya terus tapi kalau bercari duit kena kerja haurnya. Pokoknya ada hitungannya atau bila ada hitungannya, ada hasil duitnya, oma diusahakannya benar supaya kawahnya manusia ini bila ada hitungan duit lakas, tapi bila ada hitungan pahala kena aneh juga. Lucu. Ini nala bila ini nanti gawi nah hitungannya surga, bila ini digawi hitungannya semiliar, hakun mahaga semiliar nih. Nang surga ini kada tapi dikepingini aneh juga. Siapa itu ya bubuhan kita nih nah. Bebungulan lalu hakun mahaga nang CM, bahkan kadang-kadang juhur biar kada sembayang, asar kada sembayang CM. Ada orang nang hagaan akhirat apa berbuat kebaikan unda sembahyang, unda beribadat soal CM nomor 10. Tapi kita nih bakal tuturukannya digoda dasar memilih nang CM. Nyaman berduit juga guru pada kada jerhan. Ada orang bahari itu berduit kada berduit nyaman. Ada kita weh ini pinanya berubah sudah pendapat nyaman berduit pada kada. Nah imbah tuh berubah pulang pendapat berduit juga hingga kurang. Jadi menurun terus beparak lawan Tuhan loh. Bahari orang tetap beparak lawan Tuhan, berduit kah kada berduit kah tetap aja beparak lawan Tuhan. Nah imbah itu pulang berubah ahlak napanya bila berduit hanya kau beparak, bila kada sing duitan tapi beparak lawan Tuhan. Aneh juga. Nah wayah ini pulang julungi Tuhan pulang duit, rasanya mun hidup nilai nyaman wayah ini. Bahari mana ada anu kipas angin, bahari kipas otomatis, bila sidin guring mati. Nah buringnya tak gugur tuh kipas. Ayah mana batu pulang mbak kipas angin asik. Ayah bahari berkirim surat, nah hanyar sampai sebulan. Oh iya ini SMS sedetik sampai. Di mana pian kayak apa kabar pian, sehat-sehat aja kah? Amun pian sehat ulo nenggaring. Arti
artinya detik itu juga sampai. Ayo hitungnya bersyukur nih, nyaman ini jalan syukur daripada bahari. Yaitu timbul pulang di hati ini lawan Tuhan hingga kada cucuk, kada akrab lawan Tuhan ini apa? Kurang Tuhan. Jadi Tuhan, ya Allah, ndak picik di hidung juga Allah. Unda apai gerang lagi supaya nyawanina lawan undanina, maanggap bagus, maanggap dekat. Undani Tuhan habis-habisan sudah. Ayat Bismillahirrahmanirrahim itu mulai bahari udah turun kada hanyar wayah ini, malah wayah ini Rahman Rahim itu lebih nampak dari bahari. Nang bahari jauh orang kau bersyukur, nang wayah ini kata kau bersyukur. Kenapa? Satu jawaban, hubbud dunia. Dia ikut pertandingan dan persaingan. Itu Pak, ikut pertandingan, ikut persaingan. Dia ingin lebih kaya dari orang, dia ingin lebih mewah dari orang. Gara-gara lebih kaya itu nang dikehendakinya lebih mewah, parasanya belum mewah, parasanya belum menang. Gara-gara belum menang kalah lagi, lalu syukur kada sing tungulan. Berarti orang bahari itu kenapa jadi kau bersyukur? Inya kada umpat pertandingan, inya hidupnya kada hendak harus kaya pada orang, enggak. Yang penting bila dibari syukur, bilanya dijulung syukur, mau sedikit mau banyak syukur. Orang ini harus menang, lebih kaya dari orang, lebih mewah dari orang. Orang ngejak kawa kaya, kenapa unda kada? Orang ngejak kawa mewah, kenapa unda kada? Lalu berjuang, umpat bertanding, harus menang. Bahkan kadang-kadang saking hiri dengkinya, dingsana inya lebih tinggi daripada inya, itu pun jadi musuh inya dalam pertandingan. Hebat dunia. Yufarriqu bainal mar'i waz zawjih, mampu memisahkan dua orang yang harusnya bersayang-sayangan. Ni kakak, ni ading, ading kesugih pada inya, kakak temiskin, kakak sangkal pusang sakit hati, lalu berjuang agar menang daripada ading. Ternyata adingnya pun kerasukan jua lawan sihir dunia, merasa kalah, berjuang, akhirnya hidup dalam pertandingan. Yang menang siapa? Gak ada yang menang. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Semua dipermainkan oleh permainan dunia. Hendak menang, tapi kada pernah menang. Sampai zurtumul maqabir, ay muttum wa dufintum, mati dan dipatak di dalam kubur. Gak ada kemenangan pernah didapat. Nah, mudahan barakat menuntut ilmu, kita hendak berbuat amal, yaitu syukur, bukan hendak menang dari orang lain. Kada apa-apa, kada perlu datang ke nang ahli-ahli nang kayak itu nang belampah, dah kadusah, apa juga. Syukuri apa nang ada, syukuri apa nang ada, hidup pasti bahagia. Kadang-kadang mereka saking hendak mendapatkan dunia, coba ya ta'anahu aqwamun ladina lahum, yang melaksanakan itu memang orang yang kada tahu di agama sama sekali, ilmunya kada pernah menuntut, belajar agama kada suah, hadir di majelis ilmu kada suah, yang dicarinya hanya kesenangan dunia, yang dicarinya hanya kemewahan dunia. Apa nang dicarinya? Kasugihan, pangkat, kedudukan. Akhirnya dia datang kepada orang yang tak kaya itu. Mana datang ke tuan guru padahal dia pendusta. Guru jar menyuruh sembahyang duha supaya sugih, ndak amalakan sudah. Jangan sugih ketaraan ayam aja kesandakan jar, bunguli sidinnya jar. Nah, tapi mendatang ke situ istidrak, kabul, dasar melonjak sugihnya. Sugih apa gerang keberhasilan? Sugih keberhasilan apa gerang yang didapat dari sugih itu apa? Senang? Enggak. Semakin sugih bayaran lampu belarang, bayaran ledeng belarang. Makin banyak mobil bayarannya berapa? Banyak. Kalau pang semakin sugih semakin nyaman, ada mau iya. Kadingat membayari bulanan
apa pajak kendaraan mobil nih, nah sampai 3 bulan apa kadingat kesisibukan ngurus dunia. Ayo nyaman lah, kada lawas timbul tata kurang je listrik, kada lawas pagat kurang ledeng, nyaman lah. Orang-orang nyaman tuh nah mengetek itu nah popuyo datang ini nang arat ini nang bujur nyaman. Nah berokok, rokok 234 ada lah guru di surga rokok 234 ada. Siapa guru nang berjualan? Kada dia nang berjualan tuh geretek aja nah. Set datang popuyo cot hantu baik. Maka popuyo di sana pokok al-ladzat. Apakah dengan makan banyak popuyo menanggulangan penyakit? Kada. Apakah dengan makan popuyo lawan tulang-tulangnya ketulangan? Kada. Apakah imbah makan popuyo parut sakit? Kada. Apakah imbah makan popuyo gancang behimat lalu baheraan? Kada. Kenapa? Di sana kenikmatan bujur selalu ada, di sini palsu. Aja makan gancang-gancang ikan. Bila orang tuh gancang makan nang nyata dulu piring pacah. Kada ada nyamannya aja nala orang gancang makan di sini nala mungkanyang iya tapi penyakit pun. Orang gula darah, tinggi darah, apalagi kencing manis, nyala kencing pahit. Apa tuh macam-macam penyakit tuh pasti je dokter. Pian gara-gara makan ini kan penyakit yang didapat mungkanyang kada. Kita di sini berhimat mengatur makanan supaya sehat. Di sana kada perlu aturan, itu nang bujur nyaman. Mun di sini kegancangan salah, kedikitan salah. Nama andak di normal tuh nah kita kada paham. Ya nang kadang-kadang bila kegancangan makan ikas sini nah. Kada kau pandir lagi. Banyu hantu tarus makanan hantu. Kada kawah kita mengatur pas tuh nah. Di sini terlalu lapar, Allahu Akbar. Nah, tihang masjid berbuyang, raom di sini itu ngalihnya kada nyaman hidup di sini. Sesugih apapun kada nyaman di sana. Ada kegampangan nih kamu. Nak apa geram? Ada jual HP guru di surga ada. Apa juga guru kamu hendak apa aja Allah itu melayani dengan segenap dengan segala-galanya. Babila kena di sini ada. Nah mudahan hati kita ini berpindah ke akhirat karena kita ini bubuhan akhirat bukan bubuhan dun. Walau hidup di dunia walau gawian dun ya bapak toko jangan ampe pintar unda orang akhirat sekarang unda selukut toko unda jangan tetap aja berdagang. Kenapa pedagang nang halal aja jual salah nang apa nang pegawai di kantor teruskan malah di situ jalur nolongi orang teruskan pokoknya gawian baik teruskan karena hidup di dunia iya gawiannya harus di dunia tapi kada di sini nang dikehendaki kada kita orang akhirat Allah orang bahari anak 10 kada tapi pusing kepala wah ini anak 2 itu siup aneh juga. Apa yang mereka amalkan nang orang hubud dunia nih yujawwi'una anfusahum kadang-kadang disuruh gurunya mereka nang bubuhan nang guru nang bahapal juga nih nang kada belajar agama kada suah hadir di majelis kada suah nyawa hendaklah kasap jangan sinang bubuhan awam nih maka bubuhan nang anum-anuman datang ke situ hendaklah nyawa kasap pokok melihat isi parut bumi melihat isi banyu melihat apa aja bujuran lah jadi kam bujuran janang guru nih yujawwi'una anfusahum amalannya suka lapar
kada benci lawan lapar akan diberi kasab hissi. Orang tuh bilanya kawa ma'amalakan lapar tuh kada papa, suka kada benci. Ada kita nih bebencian juga lawan lapar. Syakban sudah, besok puasa mau mana. Jadi lawan lapar tuh muar. Itu kada mau kasab. Ini bicara kasab hissi lah. Arti kasab hissi itu mata hati melihat nang kada dilihat kurang. Amalannya sebutin aja, jangan benci dengan lapar. Orang yang cinta ketujuh suka dengan lapar, bahkan lapar itu diisi padilat. Kalau kanyang ada diisi padilat, nang diisi padilat tuh lapar. Makan, tapi begamat menguranginya. Nang sepiring tuh sehari sesuap, makan tuh 10 suap, 9 suap hari ini, isuk 8 suap, isuknya 7 suap. Nah, ini kisah orang nang hendak kasab hissi. Arti kasab hissi itu melihat nang di bawah masjid raya ini apa nah? Tanah. Ya, misalnya nih, ya kan, itu kada kasab guru ya. Iya kan? Nah, apa-apa sampai di hati orangnya tahu. Nah, itu ngarannya kasab hissi. Apa amalan? Al-ju', katuju lapar, kada benci lagi lawan lapar, kada muar. Kita ini balong, tapi ini nentang nangaran disuruh gurunya nenek, wayahjurunal asya'al mubahata, bahkan mereka dilarang memakai menggunakan sesuatu nang dihalalkan oleh Allah, kalahmi, semacam makan daging dan nang banyawa. Jadi ayam kada boleh makan, kambing kada boleh makan, burung kada boleh makan. Pokoknya nang dimakan nih nang kada bernyawa. Ada Allah kan basumbalih, ya Allah buka kalau nyawanya bernyawa lah lagi ayam dah, kada lagi lah. Nah makannya Tuhan, yang kada boleh itu nang bernyawa. Kada kita pakai logika aja mah. Kita mendukung kada boleh makan nang bernyawa itu kada boleh. Kenapa? Inya hidup. Ayam lagi kita taguk kepalanya, haram dan non disembelih. Amun sudah bismillahirrahmanirrahim, buka rohnya, bernyawa lagi lah. Nah hantu. Nah tapi mereka ini nangitugin kada boleh juga. Burung kada boleh juga. Ada kita dasar kada kawa, burung masih bernyawa kada boleh dimakan. Apalagi burung masih terabang jangan dimakan. Nggak apa memakannya. Nah lalu payahsulillahum nawa kasbin. Nah satu orang nang ketujuh lapar, orang nang belapar. Wah lapar aja. Orang itu diberi bali lihat kawa. Arti bali lihat di sini lebih. Padahal ini kada sembahyang, padahal ini kada puasa, cuma lapar itu aja amalannya. Han ini hebatnya lapar kan. Ini bisa ada nah mencoba aku bunga mana. Anak mendulang berdua aja. Jadi ulun itu sudah mencari nang di mana juga ada berlian. Jadi ulun anak mendulang apa amalan guru supaya kawa dapat. Lalu mendengar nang ini onda belapar aja dulu ya. Harap 10 hari 20 hari lapar terus, hari ke-30 mati. Berlian ada dapat, nyawa ada baguru, bakahandak seronganan murang baguru nyakanlah belapar. Jangan banyak pandir, jangan banyak guring, jangan banyak gaul. Begaul tetapi banyak, guring tetapi banyak. Enak aja di akhirat kena guring. Enak di sini kada usah tapi guring lo. Di sini rumah beramal, di akhirat kena guring. Anak berapa jam guring? Nang ada kewajiban sembahyang, puasa, berzakat kada ada. Kenapa? Nyaman di akhirat guring. Wah ditilam nang ampok. Oh guring.
mimpi jual ajar di akhirat tuh guring tahun kan betakun lo nang kada suah masuk iya kan. Nah bepender dan tapi banyak ya kalau mau rotet aja gawian menelepon mulai jam jam timba isya sampai subuh ke teleponan aja napa-napa kali dipandir mulai dari minyak harum sampai tahi kambing apa anak dipandir kada kada napa ngaranna kada bisa benar nang berana itu makan kurang, guring kurang, bepandir kurang, begaul kurang akan diangkat menjadi wali abdal. Nah baguru kayaknya nang bahapal pang nenek masa hendak seorang makan kurang, guring kurang ya nang lalu onda asing guringan 3 hari 3 malam Allah itu iya sembahyang langsung siuk nyawa juga kan baguru. Nah yang kedua orang lapar wa taslitun fi hadzal alam nau'u kasbin wa nau'u taslitin fi hadzal alam dan inya kawa menyuruh alam ini untuk tunduk lawan inya itu orang lapar ini kan bergantung tuan guru kan asal ketujuh lapar cangkir tunjuknya bergerak inya berdiam inya berdiam lalu kita nang bungol orang ini kada wali orang ini lapar amalannya ketujuhnya lo lapar lalu kayak itu mau aja set dialihnya cangkir nah wali sakun ini nih wali napa sembahyang tak ada puasa tak ada lawan susu orang senjata wali napa cuma ini ada ini gampang kan kalau sudah nang dapat betapa kayak itu orang makan ini alam disuruhnya hendak apa aja jadi mbahnya dipakainya gamis berulang mbah ulas tilam lilitnya mah jangan tertipu pintar jangan jakat jadi pangjaku apa kita datang ke tuan guru itu kita datang mencari ilmu nah kita mencari ilmunya di mana lawan tuan guru tadi pulang belajarannya lawan kitab jadi selamat mendatang kita bercari urusan dunia kada beadab nah gara-gara urusan dunia ini malah kesesalah nih salah jadinya fitnatan wa balwa itu semua ujian dari Allah buat orang awam ibtalallah biha ibadah kama syaa Allah mencoba menguji padahal Allah sudah menerangkan carilah ilmu jangan cari dunia carilah amal kebaikan jangan minta balasan nyawamunnya mencari dunia iya nang tadundum lawan nang kakak itu tadi tak nah tadundum ini lalakian menikah melamar ditolak orang sudah ada apa-apa pintar sudah makanya apa udah hirang bang nah ndak miskin pak ndak ada begawi pak besar bujur zaman kawan jadi ndak ada diterima orang batu dasar bujur pulang datang nang bermobil mau duitnya banyak hartanya banyak itu nang diterima nah ya kelak nya sugih pak ingin banyak duit bang jadi jenang kawan dasar bujur sangkal kena nyawa percaya aja jangan sambat nah utuh jabuk tanggung kada sampai undad jampi supaya hancur ini utuh jabuk datang ya mencari maulah datang ke tuan guru kada mungkin guru ngapa kabar ulun sakit hati benar guru kenapa pokoknya tolongi ulun nah ngapa tolongi ulun pian nabi iya aja apa aja nang guru iya kan dulu tuan guru jadi ancamnya
anu jeneng guru teh pokok mah iihakan mun ikan belum bener iihakan dulu pian beih itu senang hati ulun tapi aku bingung di situ ulun ini berdatang ditolak kurang guru mbah tupang ulun miskin Pak sare bujur di sini no pian ini nyambat ulun juga aku kata menyambat aku jujur di situ kayak ini jenang guru pokoknya ulun minta doa supaya inya malam ini muak darah jadi jenang guru jangan mendatang ke tuan guru kada mungkin jangan pintarai apa mendoakan orang muak darah kada hati ini kada pernah senang dan tenang kalau kada muak darah lain utuh jabuk ngarannya sangkal jadi jar guru kadosa kada kawai kam sudah nah kenapa jadi kayak itu karena ingin dihargai karena ingin diterima karena ingin dihormati kada hendak harga dirinya diinjak-injak memang punya harga diri jadi merasa diinjak-injak memang punya kelebihan jadi merasa diinjak-injak ya karena merasa harga diri ada karena merasa kelebihan ada lalu merasa diinjak-injak orang beriman yang cinta akhirat nggak akan mempermasalahkan harga dirinya diinjak-injak orang yang beriman dan cinta akhirat nggak akan mempermasalahkan dirinya nggak dipuji disanjung orang kenapa karena di sini bukan masalah bagi dirinya harga diri unda diinjak-injak besingkir jeneng guru jangan bagana besingkir luput mau pian meh aku kata mau isinya aku mau minum bodrek aku guru ini menggayai sudah kalau datang ke guru kada mungkin tapi bila datang kan yang lain dari guru nih nang mau nih siapa gerang ngarannya minum kopi dulu nah ngarannya si Ano ini adalah gua gambarnya ada ini gambarnya nah cerek lalu aja tok ya namanya macam yucok alam jarum cak kena dasar kena neng itu aduh jadi jen laki belum masuk aduh maka kebetulan ini kebetulan baru masuk aduh kan dia jenam bini lain aduhnya aduh dasar kayak jarum menyucuk maka nang si anu neng ini bersuara nah bila kada terjadi kada usah bayar isuknya datangi habar inya garing kada maka dasar garing kesian boleh kayak ke situ pulang pucur wah pian nih harap pada tuan guru wah ini hubud dunia dia ingin senang di sini dia ingin puas di sini dia nggak merasakan dan nggak ingat bahwa di akhirat ada pengadilan yang akan mengadili dirinya dengan seadil-adilnya dia yang penting puas di sini senang di sini inilah hubud dunia Allah jadi kada usah lah nena hadir-hadir nih kada usah pintar bujur tak bila pina sudah sampai waktunya kawin pintarai oh pintar ku sambat bungol kalau kabul kawin pintarai lawan bebinian jangan lawan sabun ulun sudah kawin guru lawan siapa sabun sunleh nah atau kawin lawan lalakian miwa jangan pintarai jauh nyaman lawan bebinian bujuran bujuran ini kada ayam ditutuin
itik bejuk mah belinggang itik nih juga model memanasi juga mah berjalan belenggang. Ada nang ini pengacaran berdahulu juga sudah kacar melihat itik nih tuh kacaknya langsung itik digawe ya Rasulullah. Melihat kambing itu kan seksi dah, seksi banget binatang nang seksi. Ayam tuh bujur selawar katok tapi palir kada kelihatan. Ada kambing tuh bujur selawar panjang nang itu untahan seksi bener kalau tutuinya ya nang betianan kambing ingat ya betianan kambing ya Rasulullah gugup juga bang kalau pina lahir nih muhanya kayak seorang dari sufan mengetahuan alam semesta seorang melakukannya sekalinya ditungguinya dan lahir itu sebagian kambing alhamdulillah hendak kulit aduh bunga kan aja memang gak ini bujur aja muha kayak unda tapi aduh nah lah kawin aja sudah lawan bebinian bujuran biar aja tuh orangnya kada apa jua yang penting bebinian jangan mengocok atau gadang pisang diluangi ditumbuk gadang pisang beguyang napa aja nang ampunnya angin kadada ribut daun itu kena bergerak turun nang sidin ya Rasulullah baluang gadang pisang dari supan sudahnya guguling tuh dah mbak kapok bahamburan waya ini pulang ada seperti patung nang kawa dipaluk dicium dimesrai diluangi ya nang ada sing kawinan lagi nyuwih ini jalan anak kawin tuh nggak ada mengocok gadang pisang itu nang ada sing duitan lah gadang pisang diluangi nah oma kenapa katujuban guring lon boneka nang berbentuk manusia ini sekalinya betutui tiap malam ayo udah jangan bintara jangan bintara bujuran nyaman lawan bebinian Tuhan tuh sudah mengulahkan ada lalakian ada bebinian segan nang apa ini sasak mana gara-gara lalakian bebinian hikmatnya besasak amun lalakian lawan lalakian berkurang manusia menelakian kawin menelakian atau bebinian kawin membebinian berkurang manusia kalau ada hamil lagi apa saya lagi masjid jami berkurang masjid raya berkurang ada dana hamilnya nang tuha matian kenapa jadi perlu ada lelaki ada bebini kawin karena ini manusia ini banyak karena sagan pembangunan ada ahlinya sagan nang pertanian ada ahlinya sagan ini ada ahlinya banyak manusia nang pintar-pintar nang sagan bidang pertanian ada lahir misalnya kawin lakian non binian betianan lahir dicagar kena ahli pertanian ini ahli perdagangan ini ahli misalnya perumahan ada nang sikong ini ahli penyuntanan masing-masing amun gak ada lagi manusia di alam semesta ini siapa nang ada ya kiamat kayak lagi bejinah pintarai Masya Allah jangan nyaman satu umat supan belawasan guru mana bagusnya ini ulun betakun guru lah bejinah lawan mengocok betakun lawan guru bunga mana Allah inya hendak menjebak peguruan menurut ulun guru yang menyambung pulang guru belum menjawab lagi menurut ulun guru emang ulun bunga nih tahu bujur kah kada tahu jadi ulun datang ke dapian mana menurut ulun bagus mengocok pada begini guru ini beranai tapi ini menurut ulun panggingnya nah kira bagus mengocok jaka berpikir tuh bagus kawin kan kada nang berpikir nang ke situ nang berpikir ini mengocok kah bejinah mengocok kah
mengocokkah bejinahkah bejinahkah mengocokkah jaka kawin ulun guru kadada duitnya en yakunu fuqara bila nyawa kata sing duitan kawin yughnihimullahu min fadlih kalau nyawa niat menjaga diri karena rezeki datang aja. Wah ini guru jujuran larang-larang guru cari yang murah pasti ada di dunia ini yang murah bahkan ada yang menolongi ini jujuran ini guru 50 juta ada aja yang kurang butang biar 100 juta butang sehari 1000 dia cucu sudah harus ngelumas dia lagi sini. Nah gara-gara datang ke situ lalu gawian kita jahat coba datang ke tuan guru insya Allah ta'arah ulun guru ena masya Allah kayak apa yo guru usaha ulun tapi lancar guru apa yo nang bagus ulun amalakan sembahyang pun jasidin jangan tertinggalkan bagus anu nang didatangin nang sikung ini anu guru juga dikiau guru ulun ini kada sing sugihan guru anak kayak pacarnya kegaduhan tuh yo jasidin lain jawaban gin ketahuan ya'rifuha al-huddaq wa ahlul faham orang nang paham orang pintar akan tahu kemana jawaban ditujukan kalau jawaban kepada kebaikan bagus kalau jawaban kepada nang luput mudahan kita selamatlah di sini nah kitab tulisannya فهذا النوع من الكشف والخوارق التي تشبه لكرامة الصالحين bermula orang-orang seperti ini mereka memiliki kasaf mereka memiliki menyalahi adat yang menyerupai dengan karomat-karomat orang soleh qad yadharu mithluha ala yadir rahhabin kadang-kadang semua itu kasaf perkara menyalahi adat yang sama lawan karamat tapi kada karamat itu dilakukan dan dimiliki oleh orang-orang yang betapa makan kada minum kada kurang ini makan kurang minum wa musyriki al-hindi dan orang-orang India yang betapa ini kitab lah kada aku lah nih kalimatnya seperti mengikuti kitab itu lah kalau ya aku falam yasir laha ikhtisasun bidin maka karamat-karamat yang diberi itu lam yasir ikhtisasun bukanlah jadi sebagai khususiyah itu karamat yang menyalahi adat tadi bukan karamat ngarannya menyalahi adat sesuatu yang menyalahi adat sesuatu yang dinamakan kasab tapi lain karamat itu lam yasir ikhtisasun bidin ini kedada hubungannya lawan agama bah ikam orang-orang betapa punya kawa bisi kesaksian juga tapi kalah lawan mukjizat oleh karena itu bubuhan-bubuhan sihir datang wali songo membawa karamat kalahan karena sihir di bawah karamat di bawah mukjizat nah nang sihir tuh luput nang bujur tuh karamat dasarnya apa? Dasarnya orang ini ilmunya bujur, amalnya bujur, diberi kelebihan, tapi mereka kada hendak. Nah ini bedanya. Ada nang tadi tuh agamanya beda, amalnya beda, lagi hendak. Nah lalu lain. Masya Allah. Bal hadhil asya taratan tahsulu bima taqaddama dzikruh. Nah semua kelebihan kasar menyalahi adat tapi kada karamat hasil bisa didapat dengan yang telah disebut di atas ya kayak nang menyau jin menyau iblis wa taratan tahsulu liqaumin yujawwi'una anfusahum kadang-kadang bisa aja kasar menyalahi adat itu didapat caranya dengan melaporkan mereka akan diri mereka fil buyutil mudlimah pada rumah-rumah atau kamar-kamar nang kadap. Nah, coba li'annal ifrata fil ju' wa tadyid 'ala nafsi karena bila melebihi belapar
dan menyempitkan dari keinginan nafsu. Nafsu ditindih, dijajak, disiksa, dilapari, maksudnya itu yaj'aluha fa'alatan, maka akan membuat orang itu fa'alatan, apa aja terserahnya. Nah ini orangnya walaupun bersembahyang, walaupun kada kita tertipu dikira wali padahal wala. Nafidatan fil asya, nang selalu kabul tembus terus apa nang ditunjuknya. Wa hadhil umur wa in kanat mustaghribah mu'jibatan, sekalipun perkara ini gaib dan asing ya kah, dan mu'jibah mengagumkan, membingungkan, balaisa laha ta'alluqun bid-din indallah, kadada jadi hubungan lawan agama, artinya ini bukan karamat, ngarannya ini istidrak. Kita jangan tertipu istidrak, yang kita cari adalah karamat. Caranya gimana? Makam dari karena itu dari awal sudah aku ngomong, mencari ilmu lawan tuan guru, mencarinya berkitab, insya Allah selamat. Kalau ikan mencari harta, bisa datang ke tuan guru, bisa kena ke lain, lalu tersalah-salah ya nang teh tetamu nang bubuhan wali-wali nang kaini nang wawalaan nah dikira wali kayaknya wala, maka dasar bujurikam datang ke situ sugih, datang ke situ pokoknya hajat kabul. Kenapa? Inya memang dilanjur oleh Allah, ilmunya kadada, amalnya dada. Nah suruh aja baca kitab kada hawa, suruh aja baca Quran baris saja luput, suruh aja baca hadis hurufnya aja kada paseh, tapi pidik kurang nenek nyawani ini. Nah itu ngarannya istidrak. Pokok salah kita sebutin aja, kita kada hendak ilmu, jaka hendak ilmu datang ke tuan guru mencari kitab, gara-gara hendak dunia ya kakak ini jadinya dan selamat. Wala tanfa'u, semua itu kadadanang memberi manfaat, semua memudarati, dan semua bakal menyusahkan kita hidup di dunia dan menyusahkan kita hidup di akhirat. Orang yang bersahabat jin hidup di akhiratnya kena, di dunia ini sakit. Karena ujar habar-habar orang bahari bahwa orang bersahabat jin matinya itu sakit. Karena jin itu akan membalas menuntut kepada inya di saat inya sedang sakaratul maut. Kan karena dari awal inya nang minta lawan jin, ambilakan jin, gawiakan jin, pas anak mati tuha inya nang dipinta jin, sedangkan inya kada kawal lagi, akhirnya disiksa oleh jin. Itu jahatnya jin. Jangan bersahabat. Nah Datu Kelampayan, beliau punya seorang murid, bukan sahabat, bukan sidin nang minta, punya seorang murid jin namanya Datu Bedok. Datu Kelampayan. Datu Bedok ini datang kepada Datu Kelampayan menjadi murid Datu Kelampayan, bukan susuruhan nang kaya orang sekarang, bukan. Dan masih hidup sampai wayah ini. Itu bangsanya jin, belajar lawan Datu Kelampayan. Sebagaimana bahari jin suah belajar masuk Islam lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi Rasulullah bukan bersahabat jin, cuma jin murid Rasulullah. Guru Mangen punya murid juga ada jin, tapi si jin kada tapi menggunakan dan santai biasa memang sidik. Nah ini orang akhirat pikirannya beda, orang dunia beda juga. Paham nggak? Orang akhiratnya ada perlu nang urusan dunia nih. Nah Datu Bedok itu sampai ini masih hidup, murid Datu Kelampayan. Itu jin bangsanya. Jin tuh bisa jinnya kena nang kakak ini. Nah ada jin 2-3 ekor bisa nyamar jadi manusia, nah padahal jin bisa. Ayo iya tapi memang ngantuk. Rubbama darat, kadang-kadang itu tuh mudarat tuh jadi tersakiti.
Nah inya datang, kata bapak inya datang, kita santai aja. Ikan tapi istilah bersahabat, nah supaya ada keuntungan dunia yang didapatkan, ya kalah, pasti dunia batahe mahabbat nehe kocek tahe. Orang akhirat kedaka itu, ya. Lalu orang-orang ini anggap datu kelampayan bersahabat jin datu kelampayan itu jahat. Kada alim orangnya belajar lawan datu kelampayan, menulungi lawan murid-murid kelampayan, bahkan berjanji lawan datu kelampayan akan menjaga semua juriat datu kelampayan. Isa sudah Jumat kena sambungannya, minta ampun minta ridha, mudahan kita selamat dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab. Afdhalul dzikri fa'lam annahu la